Prabowo Sandi, semua anggota Partai Koalisi Indonesia Adil Makmur, Partai Keadilan Sejahtera, Partai Amanat Nasional, Partai Demokrat, Partai Berkarya dan Partai Gerindra, kader-kadernya, dan yang paling utama emak-emak seluruh Indonesia. Tolong jaga kotak suara. Kalau tak Kalau tadi pagi kita jaga TPS, sekarang kita jaga kotak suara. Kawal di kecamatan-kecamatan. Dan terutama jaga C1. Tapi saya ingin ucapkan terima kasih semua unsur. Tapi saya minta tenang dulu. Tenang. Saya minta seluruh pendukung Prabowo Sandi, Pak, handphonenya Pak, untuk benar-benar menjaga ketertiban, untuk menjaga kedamaian. Jangan terpancing provokasi. Koalisi Indonesia Adil Makmur, Prabowo Sandi dan semua relawannya tidak ingin Indonesia terpecah belah. Kita justru ingin mempersatukan. Saya tegas-tegas di sini menghimbau, jangan terpancing. Tidak akan kita gunakan cara-cara di luar hukum karena kita sudah menang. Rakyat bersama kita. Rakyat bersama kita. Kita bagian dari rakyat. Saudara-saudara sekalian, ini kemenangan bagi rakyat Indonesia. Seluruh rakyat Indonesia. Dan saya katakan di sini, saya akan jadi presiden seluruh rakyat Indonesia. Bagi saudara-saudara yang membela 01, tetap kau akan saya bela. Saya akan dan sudah menjadi presidennya seluruh rakyat Indonesia. Kita akan membangun Indonesia yang menang, Indonesia yang adil makmur, Indonesia yang damai, Indonesia yang disegani oleh seluruh dunia, Indonesia yang tidak akan ada orang lapar lagi, Indonesia yang nantinya rakyatnya bisa senyum karena merasa tenang masa depannya. Saya kira demikian. Terima kasih Kepala BPN, terima kasih para ulama yang mendukung kami, tapi semua agama yang mendukung kami, semua kader-kader partai. Terima kasih sekutu saya, segajah saya, PKS, PAN, Demokrat, Berkarya, dan paling penting partai emak-emak. Juga para purnawirawan pejuang di seluruh Indonesia, para buruh, tani, nelayan, terutama anak-anak muda milenial, guru-guru honorer, dokter, perawat, bidan,
seniman, saudara-saudara sekalian, terima kasih. Perjuangan kita tidak sia-sia. Kita tidak punya uang, kita tidak bayar uang saksi-saksi kita, tetapi kebenaran yang menang. Kita percaya dan yakin Tuhan Maha Besar selalu membela yang benar. Saya sebagai Muslim ingin menutup briefing saya dengan mengumandangkan takbir. Dan sesudah itu sujud syukur. Tapi ini tanpa mengurangi rasa hormat dan partisipasi yang keras dari kawan-kawan dari agama lain. Semua kawan-kawan ikut membela kita, yang Nasrani, yang Katolik, yang Protestan, yang Hindu, yang Buddha, semua bersama kami. Kebetulan kami mayoritas, kami ingin mengagungkan Tuhan Allah Subhanahu wa taala. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Merdeka! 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 Indonesia! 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 Terima kasih. Agak mundur aja Mas, untuk jalur Bapak keluar aja ya. Buat manuver nih. Siapa yang mau lewat? Ya kan? Hah? Prabowo mau masuk sini. Ya lah, gitu lah. Prabowo mau balik, mobil ya. Ini kan ada gambarnya media lagi kena nanti. Orang belum diambil gambarnya tadi? Iya, nggak dapat bang. Bang. Itu belum dapat. Ya, pemirsa, kita baru saksikan pidato calon presiden nomor urut 02. Ada beberapa poin yang dikatakan tadi. Prabowo Subianto mengatakan ia sudah memenangkan Pilpres dengan angka 62%. Ada juga kata-kata, dan saya kutip kata-katanya, yang mengatakan bahwa saya akan dan sudah menjadi presidennya seluruh rakyat Indonesia. Kita akan bangun Indonesia yang aman, adil, makmur, disegani oleh seluruh dunia, Indonesia yang tidak ada lagi orang yang lapar. Baik, saya akan ulangi perkataan persisnya supaya tidak salah. Prabowo Subianto mengatakan, saya hanya ingin memberikan suatu update bahwa berdasarkan real count BPN berada di posisi 62%. Ini adalah hasil real count dalam posisi lebih 132.000 TPS. Berarti 40%, dan diyakinkan oleh ahli statistik tidak akan berubah banyak. Dan yang tadi kita saksikan selesai pidato tadi, Prabowo Subianto beserta pendukungnya melakukan sujud syukur, mensyukuri kemenangan. Baik, kita akan bahas itu nanti. Tapi saya ingin perkenalkan 3 gubernur yang hadir malam hari ini di Mata Najwa. Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan. Assalamualaikum, selamat malam Mas Anies.
Terima kasih sudah hadir. Hadir juga Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo. Selamat malam Mas Ganjar. Terima kasih sudah hadir. Dan ada Gubernur Sulawesi Selatan Profesor Nurdin Abdullah. Selamat malam Pak Nurdin. Terima kasih banyak sudah hadir. Saya ingin kita merefleksi apa yang terjadi sepanjang hari ini dulu. Ini saya undang sebagai gubernur, jadi mari kita refleksi pelaksanaan kampanye demokrasi kita. Di Jakarta bagaimana Mas Anies? Ya, Boleh dipakai Mas, maaf. benar. Di Jakarta ketika pilkada kemarin, kita menyaksikan semangat yang luar biasa. Bisa ada yang menyebut istilahnya spirited election, gitu. Sebuah pemilu yang sangat bersemangat. Dan yang menarik, polarisasi kuat, tajam itu di HP. Tapi ketika bicara di masyarakat, suasananya biasa saja. Bahkan di tempat-tempat yang sebutlah hasilnya 50-50 misalnya, di sana tidak ada suasana ketegangan, suasana ketidaknyamanan. Tapi kalau melihat di sosial media, suasana itu terasa sangat kuat sekali. Jadi belajar dari pengalaman yang kita jalani kemarin ketika di DKI, maka di dalam suasana kampanye ketat sekali di sini, keras. Tapi ketika di suasana masyarakat, suasananya jauh berbeda. Karena itu sesudah selesai pilkada pun, kemudian yang masih hangat terus di sosial media. Tapi kalau di masyarakatnya, kita kemudian mulai bekerja, mulai bergerak untuk melaksanakan yang kita janjikan. Dan masyarakat juga mulai berinteraksi seperti sudah selesai urusannya. Mas Ganjar, bagaimana Anda melihat hari ini pelaksanaannya, keseluruhan sampai konferensi pers tadi? Asik-asik aja buat saya. Asik-asik, bawa asyik politik, itu salah satu niatan Mata Najwa juga, bawa asyik politik. Asik aja buat saya. Jadi saling klaim ketika semua belum ada keputusan, itu bagian dari cara menyampaikan kepada publik agar tidak gelo, kira-kira begitu. Semua masih ada yang semangat, tinggal kita melihat pidato tadi mengingatkan kejadian persis di tahun 2014. Ya. Yang kedua, hampir sekarang seluruh quick count, hampir semuanya rata-rata sama. Tidak ada yang berbalik 180 derajat. Dan saya melihat mulai tadi pagi saya belum ganti baju, mulai dari antusiasme masyarakat untuk nyoblos ke TPS itu wah dahsyat. Dahsyat betul. Orang sebelum jam 7 sudah ngantri. Maka sebenarnya masyarakat di Indonesia ini betul-betul ingin datang. Mereka berani protes ketika pada jam 7 belum dimulai. Mereka berani protes ketika haknya tidak bisa digunakan. Artinya apa? Kesadaran masyarakat untuk berpartisipasi dalam politik khususnya memilih calon pemimpinnya itu menurut saya bagus banget. Tapi saling klaim ini sesuatu yang biasa saja sampai nanti kita tunggu pada hasil akhirnya KPU akan menentukan. Nah sekarang tinggal secara saintifik, secara keilmuan ada referensi-referensi. Sementara saja dipegang, jangan dipegang dulu gitu ya. Sementara dipegang menjadi rujukan yang lain. Tapi hampir semua yang tadi dipidatokan, apakah Pak Prabowo, saya sudah melihat 2 kali beliau pidato, sore tadi dan malam ini. Terus kemudian tadi juga Pak Jokowi sudah pidato, dua-duanya menyampaikan baik-baik saja, tidak akan ada konflik. Jadi cerita-cerita mungkin akan ada people power tidak ada. People power-nya sudah ditunjukkan, masyarakat datang dengan mencoblos. Maka saya kira itu people power yang memang konstitusional dan itu yang kita tunggu-tunggu. Kita perlu kasih tepuk tangan itu. Bagaimana di Sulawesi Selatan, Pak Nurdin, melihat kemeriahan hari ini di sana? Iya, yang patut kita syukuri bahwa stigma Sulawesi Selatan yang selalu mendapat stigma zona merah, itu modal 2018 ya pilkada baik bupati, wali kota maupun gubernur, ya alhamdulillah kita bisa lewati dengan baik ya. Dan berlanjut di pilpres dan pileg ini, saya rasa alhamdulillah Sulawesi Selatan tenang-tenang saja. Dan memang ya mungkin ke depan kita harus lebih menyempurnakan lagi ya, terutama kerja-kerja KPU yang masih ada yang belum dapat panggilan dan sebagainya. Tapi secara umum Sulawesi Selatan alhamdulillah berjalan dengan baik, bahkan antusiasme masyarakat juga sangat tinggi. Dan saya kira inilah pemilu yang partisipasi masyarakat tertinggi, saya kira. Tadi KPU mengatakan 80%, ya. Jadi melebihi target 77%, walaupun yang tinggi tampaknya di presiden,
tadi ada informasi dari quick count juga, kemungkinan DPR dan DPD-nya berkurang. Ya, tadi kita panjang lebar bicara soal bagaimana Pilpres mendominasi, dan rasanya memang mendominasi bukan hanya sekarang, tapi sudah 7 bulan kita copras-capres melulu yang kita bahas. Kami akan kembali membahas copras-capres lagi setelah pariwara. Tetap di Mata Najwa. Bismillahirrahmanirrahim. Saya Said Akil Siraj, Ketua Umum Pengurus Besar Nahdlatul Ulama, mengharapkan dan menghimbau dengan sangat kepada seluruh saudara-saudaraku yang ada di Indonesia ini, kita jaga kembali, kita bangun, kita perkuat kembali persaudaraan ukhuwah watoniyah kita. Mari kita perkuat, kita pelihara, kita rawat, bahkan kita tingkatkan persaudaraan sebangsa setanah air. Kalau bukan kita yang jaga, siapa lagi? Negara milik kita, Indonesia milik kita, harus kita jaga, harus kita rawat, harus kita pupuk. Kalau bukan kita, maka pasti tidak ada orang lain yang akan menjaga merawatnya. Di samping kita jaga keselamatan dan keutuhan geografi, juga kita jaga karakter, budaya, akhlak, moral, jati diri, kepribadian. Oleh karena itu, mari kita perkuat integritas kita terhadap negara ini. Bukan umat Islam yang ideal, kalau umat Islam yang tidak membangun perdamaian, membangun persaudaraan, membangun akhlakul karimah. Nabi berpesan, tidak sekali-kali aku diutus di dunia ini kecuali untuk membangun akhlakul karimah. Akhlakul karimah pada intinya adalah persaudaraan. Beda agama, beda pilihan, beda suku, beda partai tidak menjadi penghalang untuk kita memperkuat hubungan persaudaraan satu sama lain.